ဓမ္မမိတ်ဆွေပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား မြတ်စွာဘုရားရှင် ဟောကြားတော်မူအပ်သော ပဋ္ဌာန်းပစ္စယုဋ္ဌေသနှင့်တကွ ပစ္စယနိဋ္ဌေသကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ ဓမ္မဿဘោဇံ မဟာပညဝန္တော ဓမ္မဿတရားတော်မြတ်အား ပူဇံ ရှိခိုးပူဇော်ရခြင်းသည်၊ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်းသည်၊ နာယူကြည်ညိုမှတ်သားရခြင်းသည် မဟာပညဝန္တော ပညာကြီးကြီးနှင့် ပြည့်စုံပါပေ၏ဟူသော ဓမ္မစာပေအရ အသိလိမ္မာ ဉာဏ်ပညာများ ကြီးမားစေရန် မြတ်စွာဘုရားရှင် ဟောကြားတော်မူအပ်သော ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်ကို ရိုသေစွာဖြင့် နာယူကြည်ညိုကြပါကုန်လော။ Aṅgīrasattha oḍḍhāya tato hi tiṭṭharantiyo, vajirava virūchanti jino me dhātusittake. Aṅgīrasattha အရုပ်လတ် မြတ်မိုက်ကြောင်း လွန်ကြီးမား၍ သုံးပါးစလီ ပါရမီတော် ဥစ္စာကီတော် ဂုဏ်တို့ကြောင့် ခြောက်ရောင်စုံ ကွဲမျိုးလျက် အင်္ဂရသ ဆိုတတ်ဖွယ်တုကို အကျိုးခံကိုင် ဘက်မပြတ်နိုင်အောင် လက်ခံရရှိတော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ပမုက္ခန္တရေ မျက်ခုံးတော်နှစ်သွယ် အလယ်ဗဟိုတည့်တည့်၌ သစ္စာတရား နုပျိုထွားထွား ကောင်းစွာပေါက်ပွား ဖြစ်ပေါ်၍ လာတော်မူသော ဩနယဇာ ဆွဲလို့စက်လျှင် 2000 ခန့် ရှည်လျားသဖြင့် စိန်သားနှင့်သော ငွေနန်းကြီးအမြင့်ကဲ့သို့ ဖြူစင်ဝင့်သည့် လက်ရာရစ်ခွေရုံ စင်ကြယ်ပွင့်နေပုံလို အုတ်နှလုံးကောင်း မွေးရှင်တော်တတ် လွန်ထွန်းမြတ်သည့် အရပ်တော်မှ၎င်း ဓာတာဟိဇာ ပတ္တမြားကောင်းရ နှင်းဆီပန်းကဲ့သို့ နီမြန်းသော နှုတ်ခမ်းတော်တို့ဖြင့် မမှောင်အောင် ဖုံးကွယ်၍ ထားအပ်သော သွားတော် 40 စွယ်တော်လေးစု ဖြူရာရာ ဓာတ်တော်ထုတို့မှ၎င်း သေတရံတိယော ပုလဲနှင့် စိန်စင်နမို ပေါ်ပြူငွေရွက် ပြန်ချက်စီချယ် ငွေကြယ်ရောင်သန်း ကေလာသန်း ငွေတောင်ကို နေရောင်လွှမ်းပြီး သကဲ့သို့ မြတ်လေးပန်းစပင်ကုန်း ကြာပြိုပွဲဝတ်မှုန်လို ပုံပမာက စိန်တောင်ကို တိမ်ရောင်ဟပ်ပြီး သကဲ့သို့ တလဲလဲတပိတ်ပိတ် တရိပ်ရိပ်တလဲလဲ ထိန်မြောင်ကြည်တတ် စိန်ရောင်ကြည်တတ် ပြိုပွဲသော စင်တော်မြတ်တို့သည် ဝစိရဝါ စိန်နှင့်စိန်သွေး ပြိုပွဲတောင်ပြောင် စိန်သားတောင်ကြီးကဲ့သို့ ဝိရောဇန္တိ ဘုံမြတ်သူတို့၏ စိတ်ဝဲ အတုဘဝမှာ ကြည်နူးလောက်အောင် ရွှံ့မြို့တက်ကြွ ဗာမမြသဖြင့် လှပဆန်းကြယ် တင့်တယ်တော်မူကြပါပေကုန်၏။ သောစိန်တော် တို့တွေဆန်းလဲ စိန်ရောင်ကြီးတို့ကြောင့် အင်္ဂရသ ဘဝတုခံသည့် ငါမှန်အောင်ပြီး ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် မေမမ ရုပ်နှင့်နာမ်သား တို့နှစ်ဖြာကို သက္ကာယစွဲ အထင်လွဲ၍ ငါဘက်သမုတ် အကျွန်ုပ်၏ သိသကေ ဦးခေါင်းရတနာ မြတ်ရာထတင် ဦးထိပ်ပင်၌ ထားသော ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းစေဖို့ မေတ္တာပြု၍ ကျေးဇူးကိုယ်တိုင် ခိုင်ခိုင်မာမာ ရပ်တန့်တည်နေတော်မူလျက်ပါ။ စိန်ရောင်ခြည်နှင့် တနုံကဲ့သို့ ရွှေဘုန်းတော်သခင် အရှင်သူမြတ်ကြီးဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ သမ္မာဒေဝ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ အခုချိန်ကစပြီးတော့ မြတ်စွာဘုရားရှင် ဟောကြားတော်မူအပ်သော ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်တော်မူဖြစ်ပါသောကြောင့် တရားတော်နာရန် လာရောက်ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo, ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo, vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo, cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo, vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo, yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakanassa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā, manoviññāṇadhātuyā တံ သံယုတ္တကာနိစ္စ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ Pariḷāhakaparimaṇḍanaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayabhijjhena paccayo. Utupañjanampi upanissayabhijjhena paccayo. Puggalopi upanissayabhijjhena paccayo. Senāsanampi upanissayabhijjhena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātabhijjhena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātabhijjhena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātabhijjhena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātabhijjhena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātabhijjhena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātabhijjhena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātabhijjhena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātabhijjhena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātabhijjhena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātabhijjhena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātabhijjhena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātabhijjhena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātabhijjhena paccayo. Kiñci kāle na purejātabhijjhena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātabhijjhena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanā paccayo paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanā paccayo paccayo. Purimā purimā kariyā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyā abyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanā paccayo paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānengāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggengāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ကာယာယတနံ ကာယဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ရူပါယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော သဒ္ဒါယတနံ သောတဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ခန္ဓာယတနံ ဂာနဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ရသာယတနံ ဇိဝါဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ผฏฐายตนะ ကာယဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ရူပါယတနံ သဒ္ဒါယတနံ ခန္ဓာယတနံ ရသာယတနံ ผฏฐายตนะ မနောဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ယံ ရူပံ နစ္စာယ မနောဓာတု စ မနောဝိညာဏဓာတု စ ဝတ္တန္တိ တံ ရူပံ မနောဓာတုယာ စ မနောဝိညာဏဓာတုယာ စ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော နတ္ထိ ပစ္စယောတိ သမနန္တရနိရုဒ္ဓ စိတ္တစေတသိကာ ဓမ္မာ ပတုပ္ပန္နာနံ စိတ္တစေတသိကာနံ ဓမ္မာနံ နတ္ထိ ပစ္စေန ပစ္စယော ဝိဂတပစ္စယောတိ သမနန္တရဝိဂတ စိတ္တစေတသိကာ ဓမ္မာ ပတုပ္ပန္နာနံ စိတ္တစေတသိကာနံ ဓမ္မာနံ ဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော အဝိဂတပစ္စယောတိ စတ္တာရော ခန္ဓာ အရူပိနော အညမညံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော စတ္တာရော မဟာဘူတ အညမညံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော ဩဃတိက္ခဏေ နာမရူပံ အညမညံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော စိတ္တစေတသိကာ ဓမ္မာ စိတ္တသမုဋ္ဌာနာနံ ရူပါနံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော မဟာဘူတ ဥပါဒရူပါနံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော စက္ခာယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော သောတာယတနံ သောတဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော ဂာဏာယတနံ ဂာနဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော ဇိဝါယတနံ ဇိဝါဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော ကာယာယတနံ ကာယဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော ရူပါယတနံ စက္ခုဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော သဒ္ဒါယတနံ သောတဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော ခန္ဓာယတနံ ဂာနဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော ရသာယတနံ ဇိဝါဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော ผฏฐายตนะ ကာယဝိညာဏဓာတုယာ ဓမ္မ မြုပ်တကား နိစ္စ ဓမ္မာနံ အဝိဂတပစ္စေန ပစ္စယော ရူပါယတနံ သဒ္ဒါယတနံ ခန္ဓာယတနံ ရသာယတနံ ผฏฐายตนะ မနောဓာတုယာ တံ saṃyuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niddāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vaddanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Sādhu, sādhu, sādhu. မြတ်စွာဘုရားရှင် ဟောကြားတော်မူသော ပရံတရားတော်နှင့်တကွ အခြားအခြားသော တရားတော်များကို နာယူကြည်ညိုခြင်းဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းဖြင့် ဉာဏ်ပညာများ ကြီးမားကြပါစေကုန်သတည်း။ ဤကဲ့သို့ ပရံတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်အပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုကြောင့် 31 ဘုံ၌ ကျင်လည်ကြကုန်သော ဝေနယသတ္တဝါအပေါင်းတို့သည်လည်း ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေကုန်သတည်း။ Imaṃ puññabhāgaṃ sabbadattānaṃ dema. Imaṃ puññabhāgaṃ sabbadattānaṃ dema. Imaṃ puññabhāgaṃ sabbadattānaṃ dema. Sādhu, sādhu, sādhu. ပရံတရားဒေသနာတော်ကို နာယူကြည်ညိုရန် လာရောက်ကြကုန်သော သမ္မာဒေဝနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ပရံတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးပြီဖြစ်ပါသောကြောင့်၊ သင်တို့လည်း နာယူကြည်ညိုပြီးပြီဖြစ်ပါသောကြောင့်၊ မိမိတို့ဘုံဗိမာန်သို့ ပြန်ကြပါကုန်လော။ Sādhu, sādhu, sādhu.